Halo guys, bertemu lagi ke jalan. Kali ini aku mau bikin slime dari bola-bola seperti ini nih guys. Oke, sekarang aku mau membuatnya sekarang. Pakai acara jatuh guys. Oke, sekarang kita lihat ini tantangan. Ini apa ya? Sekarang kita buka wadahnya. Masukin bola pertama. Ini siapa guys? Oke, ambil sendok. Oh, ini lem guys. Lemnya clear banget, bener. Kalian pakainya berapa sendok? Kita masukin yuk sedikit demi sedikit. Ini lem guys. Masukin ya guys, aku masukinnya semua nih guys. Oke, sudah semuanya. Ini masih ada ya guys, tapi nanti kita campur dengan aktif faktornya langsung. Ini apa ya guys ya? Ini kayaknya apa ya guys ya? Oh, ini slime. Pasnya lem glue-nya yang kayak lem itu loh, lem apa namanya guys, lem putih ya. Lem putih, kita masukin lem putih ya. Kita masukin lem putihnya. Sekarang kita masukin ini air guys, kalau nggak salah. Airnya kalian harus sedikit demi sedikit dulu ya guys ya, takutnya kebanyakan. Tutup terlebih dahulu, ini tumpah. Kita aduk deh. Ini kayaknya nanti berbusa deh guys ya. Kita lihat ini kayaknya ada slime bassnya. Ini aktif faktor guys, nanti ya kita kasih aktif faktornya. Ini kayaknya ini slime bassnya ya guys ya, kita tuangin semua. Ya guys, berbusa guys, ada buih-buihnya guys, jatuh. Oke, kita aduk. Tumpah. Oke guys, setelah kita aduk, kita tambahkan slime activatornya semua ini ya guys. Nggak tahu jadi apa nggak kalau disemain. Kita aduk deh sampai dia menggumpal slime-nya. Ini udah agak menggumpal loh guys. Angkat, kita aduk terus ya guys. Ini tadi barusan aku tambahin sedikit pewangi, jadinya agak bergelembung seperti ini ya guys. Jadi kita aduknya itu ya sampai dia menggumpal aja nih guys. Ini sudah sedikit tidak menggumpal ya guys. Ini sudah tidak ada buihnya, tinggal sedikit lagi. Ini yang guling. Saat sudah jadi nanti kita mainkan. Oke, ini kayaknya kebanyakan aktivatornya ya guys. Dan besok kalian tentang di dalamnya apa ya guys. Kita nanti ini dari dalamnya bolanya udah lumayan banyak. Oke guys, sudah tidak menggumpal dan aku tadi barusan bikin slime tapi tanpa channel. Ini slime-nya keras ya guys, agak keras karena ini aku kurang nambahin airnya. Ini kebanyakan aktivatornya dan lengket. Jadi kan kalau main slime tangannya basah kering pun bisa.
Oke, ini sekarang kita aduk dulu yang ini. Wah, ini enak banget guys ya dimaininnya. Sekarang kita ambil tuh guys, agak clear kan guys. Jadi kalian jangan lupa subscribe ya channel kali ini. Besok kami akan membuat acara slime lagi, karena unboxingnya hari ini kita tutup. Kita tata-tata dulu ya guys ya, agar tidak keberantakan dulu semuanya. Kita mainin, kita pinggirkan dulu guys, dan kita mainin. Dan aku mau campurin slime yang ini ke sini guys, agar ini tidak lengket. Ini agak putih sih guys slime-nya guys, tuh kalian bisa lihat kan guys. Tuh guys, ini mawar ya guys. Wah, ini bisa ditarik guys, lebih cepat turunnya dia guys. Jadi mainin slime nih guys jalannya. Oke, kita tutup. Dan kalian jangan lupa like dan subscribe ya guys ya. Jangan lupa kalian melihat deskripsinya. Kalian bisa komen, dan kalian kalau mau komen, kalian harus membuat channel YouTube ya guys ya. Kalian bilang nanti kalian subscribe channel aku, yang aku lihat kalau yang sudah subscribe channel aku, nanti aku akan mengasih video-video yang lebih menarik guys tentang slime. Jadi kalian bikin video di YouTube, request mau apa, kalau kalian komen, kalian bisa, kalian boleh komen kok. Oke, kita tutup yuk. Jangan lupa like dan subscribe di channel MMM Diary Family. Sampai jumpa lain hari ya teman-teman.